Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Dalam pelajaran kita kali ini kita akan masuk di dalam tema yang baru yaitu tema ke-6, Sains, Teknologi, dan Inovasi. Dan unit yang ke-16 yaitu Sains dan Kita. Dan tajuk yang kita pelajari pada hari ini adalah Ingat Pesanan Cikgu. Di dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran mendengar dan bertutur. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat mendengar dan memberikan respon terhadap pesanan dengan betulnya. Dan bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat melengkapkan sekurang-kurangnya 3 respon terhadap pesanan dengan betul. Baiklah murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 97 untuk kita bersama-sama melihat tema ke-6 yaitu Sains, Teknologi, dan Inovasi yang akan kita pelajari pada pembelajaran yang seterusnya nanti. Baik, sila perhatikan bahan grafik yang ada di atas yaitu gambar-gambar yang disediakan. Ini adalah gambar yang terdahulu dan ini adalah gambar-gambar yang terjadi dan berlaku apabila mengalami proses sains, teknologi, dan inovasi. Mari kita lihat gambar yang pertama. Gambar pertama ini merupakan basikal ya, ini merupakan basikal. Jadi kalau basikal dahulu kita perlu mengayuh pedal ini, bukan? Supaya dia boleh bergerak. Tetapi apabila melalui kajian sains menggunakan teknologi dan ini adalah inovasi yang dilakukan di mana basikal ini diubah suai. Kalau kita lihat di sini ada sedikit perubahan kan? Diubah suai menjadi basikal yang lebih baik, yang lebih memudahkan manusia menggunakannya itu. Kalau tidak silap ini adalah moto. Di moto kita tidak perlu mengayuh terlalu kuat, tetapi kita hanya ada moto ini dia sudah boleh bergerak dengan mudah. Itu adalah inovasi, yaitu satu perubahan yang dilakukan supaya menjadi lebih baik dan juga berfungsi. Kita lihat pula yang kedua, ini adalah setrika. Setrika pada zaman dahulu ya. Bagaimana menggunakannya? Kita lihat di sini tidak ada wire. Tidak ada wire, maksudnya tidak boleh menggunakan elektrik. Jadi apa yang dilakukan oleh orang dahulu untuk menggunakan setrika ini, mereka harus bakar kayu api menjadi arang. Jadi dengan arang itu mereka akan panaskan, bila panas mereka masukkan di dalam ini. Jadi ini adalah besi ya, besi ini sangat berat. Jadi bila letakkan bara arang yang panas itu di dalam setrika ini, jadi besi ini akan jadi panas dan bila panas barulah digunakan untuk menggosok baju pada zaman dahulu. Jadi agak payah ya. Jadi kita tidak boleh gunakan kalau dengan masa yang sekejap. Tetapi melalui sains, teknologi, dan inovasi, setrika ini telah diubah suai. Telah dibuat inovasi menjadi sesuatu yang dapat berfungsi dengan lebih baik, yaitu mereka mencipta setrika elektrik. Ini ada air lagi ya, Jadi ini adalah perubahan-perubahan yang terjadi apabila mengalami inovasi. Inovasi. Dan seterusnya kita lihat pada gambar yang ketiga. Ini adalah botol-botol. Siapa ada banyak botol-botol kosong di rumah? Jadi biasanya botol-botol kosong ini kita akan buang, betul? Jadi daripada kita membuang, sebab untuk membuang botol-botol ini kadang-kadang ia akan membuatkan banyak sampah. Jadi supaya botol-botol ini dapat berfungsi dengan baik, inovasi-inovasi dilakukan dan salah satunya adalah dijadikan sebagai tempat meletak alat tulis. Ini adalah cara inovasi dan banyak lagi inovasi-inovasi yang dilakukan
menggunakan teknologi-teknologi yang kita ada pada sekarang ini untuk menjadikan sesuatu itu dapat berfungsi dengan lebih baik. Contohnya, tidak perlu membeli pasu, kita boleh gunakan botol kosong untuk dijadikan sebagai pasu menanam bunga ataupun menanam sayur. Jadi sekarang banyak uh, bahan-bahan yang dibuat melalui penggunaan teknologi yang kita ada. Jadi itu adalah proses inovasi, membuat sesuatu yang lebih baik, yang dapat berfungsi lebih baik, menjadi sesuatu benda yang baharu. Oke, yang dapat kita gunakan bersama-sama. Jadi itu adalah tema 6, oke. Perkara-perkara yang akan kita pelajari sepanjang dalam tema 6 itu yaitu berkaitan dengan sains, teknologi, dan inovasi. Jadi tanpa membuang masa, mari kita teruskan pelajaran kita. Sila buka muka surat 98. 98, buka buku teks Anda 98. Kita akan meneruskan pelajaran kita untuk kemahiran mendengar dan bertutur melalui tajuk Ingat Pesanan Cikgu. Ingat pesanan cikgu. Kita lihat gambar-gambar yang ada di dalam muka surat ini. Kita lihat gambar yang pertama dahulu. Mari kita sama-sama baca dialog ini. Kita baca yang ini dahulu ya. Ini adalah cikgu dan ini adalah murid. Apakah pesanan cikgu? Kita baca. Kalang, esok ada benda yang kamu perlu bawa. Oke, sekali lagi. Kalang, esok ada benda yang kamu perlu buat. Nah, apakah respon Kalang? Nah, tadi cikgu ini panggil namanya Kalang ya. Jadi respon Kalang adalah ya cikgu. Apakah benda yang perlu dibawa? Nah, ini adalah respon daripada Kalang. Pertama responnya adalah ya cikgu. Jadi ingat murid-murid apabila kita mendengar pesanan tidak kira daripada cikgu, teman-teman, ataupun ibu bapa kita atau ahli keluarga. Apabila Anda mendengar pesanan, pastikan Anda memberikan respon yang pertama, yaitu ya cikgu, baik cikgu, baiklah ibu. Nah, itu adalah respon yang pertama yang perlu kita berikan. Dan biasanya sebenarnya secara tidak formal, kita sering menggunakan perkataan oke ibu, oke cikgu. Nah, itu sebenarnya adalah perkataan yang tidak formal. Tetapi ketika seboleh-bolehnya kalau kita dalam perbualan gunakan perkataan yang lebih sesuai. Kalau kita menggunakan bahasa Melayu, yaitu iya cikgu, baik cikgu, baiklah cikgu ya. Itu respon yang boleh kita berikan. Dan dia juga bertanyakan apakah benda yang perlu dibawa. Sebab cikgu ini hanya cakap benda dan tidak diberitahu secara spesifik apa benda yang perlu dibawa. Jadi apakah respon cikgu ini? Mari kita baca. Sedia. Bawa batu kecil, gelas plastik, duit shilling, penyedut minuman, dan tudung botol. Sekali lagi, bawa batu kecil, gelas plastik, duit shilling, penyedut minuman, dan tudung botol. Jadi ada 5 benda yang cikgu pesan untuk bawa. Yaitu pertama adalah batu kecil. Ya, kedua gelas plastik. Yang ketiga duit shilling. Tahu duit shilling? Oke, yang bulat-bulat tua bukan duit kertas. Yang keempat penyedut minuman. Tahu apa itu penyedut minuman? Kita biasa sebut straw dalam bahasa Inggris. Straw. Jadi itu dalam bahasa Melayu adalah penyedut minuman. Dan yang kelima adalah tudung botol. Jadi kena ingat 5 pesanan ini. Ya, jadi sekarang kita lihat apakah respon Kalang terhadap pesanan cikgu. Di sini disediakan mulut. Jadi bermaksud kita kena bantu Kalang untuk memberikan respon. Seperti yang cikgu katakan dalam gambar pertama tadi, apakah respon yang sesuai? Respon pertama yang sesuai boleh kita berikan apabila kita mendengar pesanan. Yaitu ya cikgu, baik cikgu, baiklah cikgu. Jadi kamu boleh pilih antara respon itu. Oke, contohnya baik cikgu. Apakah yang hendak kita buat? Ini soal Kalang.
apa yang mereka mau buat dengan bahan-bahan ini. Ya, oke, jadi kita lihat gambar yang ketiga. Apa yang perlu digunakan untuk bahan-bahan tersebut? Jadi jawab cikgu ini. Mari kita baca. Kita akan membuat uji kaji sains. Tolong sampaikan pesanan ini kepada kawan-kawan kamu. Sekali lagi, kita akan membuat uji kaji sains. Tolong sampaikan pesanan ini kepada kawan-kawan kamu. Nah, besok mereka akan membuat uji kaji sains. Ada uji kaji sains yang akan dilakukan. Jadi, cikgu pesan supaya sampaikan pesanan ini kepada siapa? Kepada kawan-kawan Kalang. Nah, kepada kawan-kawan sebab nanti ujian ini akan dibuat secara keseluruhan kelas, bukan untuk Kalang saja. Jadi Kalang kena sampaikan pesanan ini kepada teman-temannya. Jadi apa jawaban yang sesuai diberikan oleh Kalang? Ya, respon pertama seperti tadi kita harus mulakan dengan baiklah cikgu. Oke, baiklah cikgu. Saya akan sampaikan pesanan ini kepada kawan-kawan di kelas. Ya, ini adalah antara respon yang sesuai yang boleh kita berikan terhadap pesanan cikgu tadi. Jadi seterusnya mari kita lihat kepada gambar yang seterusnya. Oke, di sini disediakan 2 mulut, jadi bermaksud kita kena bina dialog yang sesuai berdasarkan pesanan yang sudah cikgu berikan tadi. Rasa-rasanya Kalang ingat tidak pesanan cikgu tadi? Atau murid-murid masih ingat apa pesanan cikgu tadi? Besok perlu bawa beberapa bahan. Ya, ada 5 bahan tadi yang sudah kita baca. Untuk tujuan apa? Uji, kaji, sains. Jadi, apabila kamu mendengar pesanan daripada cikgu, kamu harus ingat. Oke? Seperti tajuk ini, ingat pesanan cikgu. Mesti ingat supaya kamu boleh sampaikan kepada kawan-kawan dengan tepat, dengan betul. Oke? Jangan salah sampaikan maklumat. Jadi untuk itu kamu perlu ingat pesanan yang diberikan. Oke, mari kita lihat apakah respon ataupun apakah yang dilakukan oleh Kalang setelah mendengar pesanan daripada cikgu. Jadi untuk sampaikan pesanan seperti tadi, ingat apa yang diberitahu oleh cikgu. Jadi Kalang bagi tahu, kawan-kawan, cikgu pesan, esok kita perlu bawa batu kecil, gelas plastik, duit shilling, penyedut minuman, dan penutup botol untuk membuat uji kaji sains. Semua maklumat ini ada seperti yang disampaikan oleh cikgu tadi. Ada kan? Dia katakan pertama bawa bahan. Seterusnya tujuan untuk membawa bahan itu membuat uji kaji sains. Ini adalah cara kamu menyampaikan pesanan kepada kawan-kawan. Okay? Pesanan yang kamu terima daripada cikgu. Jadi, apakah respon yang diberikan oleh kawan-kawan? Apakah respon yang sesuai? Yang pertama, sama juga yaitu baiklah Kalang. Okay, maksudnya mereka mendengar pesanan daripada Kalang. Kami akan bawa bahan-bahan tersebut untuk membuat uji kaji sains. Jadi maksudnya mereka faham pesanan yang disampaikan oleh Kalang. Jadi ingat ya murid-murid, jika kita ingin memberikan pesanan, kita kena ingat dengan betul apakah pesanan yang diberikan kepada kita. Contohnya di rumah. Oke, contohnya di rumah ibu pesan. Ibu pesan. Alia, tolong ambil bawang merah. Jadi, apa yang perlu kamu buat? Ambil bawang merah, bawang putih. Kenal bawang merah, bawang putih? Kalau tidak kenal, nanti tanya dengan ibu. Jadi, kamu kena ingat pesanan tersebut dan bawa. Ataupun ibu suruh berpesan, ataupun ayah suruh pesan,
Uh, Khalid minta ibu bawakan gelas. Jadi kamu kena ingat apa yang perlu diberitahu kepada ibu? Bawa gelas. Jadi bila kamu jumpa ibu, ayah bagi tahu bawa pinggan. Betul tidak pesanan tersebut? Tidak betul, bukan? Jadi apakah pesanan ayah? Yaitu bawa gelas. Jadi kamu harus ingat apa pesanan yang perlu disampaikan jika kamu diberikan arahan. Boleh murid-murid? Itu adalah kemahiran mendengar dan bertutur. Jadi maksudnya kamu perlu dengar, ingat, dan sampaikan dengan betul maklumat yang diberikan. Sebab kalau kita sampaikan maklumat yang tidak tepat, itu boleh menimbulkan salah faham. Jadi untuk seterusnya aktiviti kita sebagai aktiviti pengukuhan, sila buka buku aktiviti Anda jilid 2, muka surat 23. Kita akan membuat aktiviti pengukuhan bagaimana untuk memberikan respon yang sesuai terhadap pesanan yang diberikan. Oke, mari kita baca apakah arahan aktiviti 1 ini. Yang pertama adalah lengkapkan dialog untuk memberikan respon. Jadi kita akan lengkapkan dialog ini dan disediakan 4. Oke, ada 4 jawaban di sini yang disediakan. Mari kita baca satu persatu. Baik cikgu, buku scrap tentang apa cikgu? Oke, yang kedua, baik cikgu, kami ingat akan pesanan itu. Yang ketiga di sebelah, ya cikgu, apakah pesanan itu? Dan yang terakhir, baiklah cikgu, apa yang kita hendak buat dengan kertas lukisan itu? Jadi ini adalah jawaban-jawaban atau respon-respon yang akan kita lengkapkan, gunakan untuk lengkapkan dialog di bawah. Jadi mari kita lihat dialog di bawah dahulu. Di sebelah kiri ini adalah Cikgu Amir. Dan di sebelah ini ada 2 orang murid yaitu Adib dan juga Aina. Oke, di sini ada Adib dan juga Aina. Jadi apakah pesanan Cikgu Amir? Mari kita baca. Murid-murid, sila dengar pesanan ini. Murid-murid sila dengar pesanan ini. Jadi apakah respon yang sesuai diberikan oleh Adib terhadap pesanan cikgu? Oke, kita lihat jawaban yang di atas. Baik cikgu, buku scrap tentang apa cikgu? Adakah berkaitan dengan pesanan cikgu tadi? Murid-murid sila dengar pesanan ini. Tidak ada, cikgu tidak ada sebut berkaitan dengan buku scrap. Jadi jawaban ini tidak tepat. Oke, kita baca pula jawaban yang kedua. Baik cikgu, kami ingat akan pesanan itu. Memang cikgu bercakap tentang pesanan, tapi cikgu ini baru mau memberikan pesanan. Dia belum lagi berikan pesanan. Jadi ini tidak sesuai sebab kami akan ingat, cikgu belum beritahu pun. Jadi ini jawaban dia tidak sesuai diletakkan pada jawaban ini ya. Oke, kita lihat pula pada respon yang ketiga. Kita baca, ya cikgu, apakah pesanan itu? Ini adalah respon yang sesuai sebab cikgu ini baru mau memberikan pesanan. Jadi Adib pun tanya, apakah pesanan itu? Jadi jawaban ini adalah jawaban yang sesuai untuk respon yang pertama. Oke, sebelum kita tulis, mari kita lihat pula respon yang keempat. Adakah ini berkaitan dengan pesanan cikgu? Baiklah cikgu, apakah yang kita hendak buat dengan kertas lukisan itu? Nah, di sini cikgu tidak ada sentuh tentang kertas lukisan. Dia hanya katakan sila dengar pesanan. Jadi cara itu tadi adalah cara untuk kamu mencari jawaban dengan lebih tepat. Oke? Ingat apa pesanan cikgu dan cari jawaban yang sesuai dengan pesanan yang diberikan. Jangan tulis sesuka hati ataupun jangan berikan respon sesuka hati tanpa melihat apakah yang diberikan oleh guru ini. Jadi jawaban yang sesuai adalah jawaban yang ketiga tadi. Jadi sila ambil jawaban, tulis pada bahagian garisan yang
disediakan. Setelah tulis, potong jawaban ini supaya Anda tidak gunakan jawaban ini untuk respon yang seterusnya. Oke, jadi di sini suka cikgu ingatkan bila Anda membuat aktiviti ini, jangan lupa ikut tanda baca yang diberikannya. Ya, huruf pertama mesti huruf besar. Kemudian kalau ada koma, oke, letakkan koma. Nokta, letakkan nokta. Nah, selepas nokta, huruf pertama adalah huruf besar. Jangan lupa ya. Dan akhirnya ada tanda-tanda baca yang perlu kamu letakkan. Jangan lupa yang itu ya. Jangan lupa tanda baca. Itu adalah respon yang sesuai. Sekarang mari kita lihat pesanan Cikgu Amir yang kedua. Cikgu Amir pesan, esok kamu perlu membawa beberapa keping kertas lukisan. Esok kamu perlu membawa beberapa keping kertas lukisan. Jadi apakah jawaban Aina? Kita lihat pilihan jawaban yang ada di atas. Manakah antara 3 jawaban ini berkaitan dengan kertas lukisan? Kertas lukisan. Jadi baca satu-satu, cikgu sudah baca tadi, jadi kamu cari mana ada yang berkaitan dengan kertas lukisan. Tulis jawaban Anda pada ruangan yang disediakan. Cikgu tidak akan tulis, kamu tulis sendiri. Pilih dan tulis dan jangan lupa setelah itu potong jawaban Anda supaya Anda tidak menggunakan jawaban itu secara berulang. Seterusnya, seterusnya, apakah pesanan Cikgu Amir? Cikgu mahu kamu membuat buku scrap. Di sini ada Aiza. Apakah respon Aiza? Dari manakah? Kita lihat pilihan jawaban yang diberikan. Manakah antara 3 jawaban ini berkaitan dengan buku scrap? Yang ada katakan tentang buku scrap. Jadi pilih jawaban itu, letakkan di tempat kosong yang disediakan. Kita lihat arahan yang seterusnya, pesanan yang seterusnya oleh Cikgu Amir. Tajuknya benda hidup dan benda bukan hidup. Kamu juga perlu membawa majalah dan surat kabar lama. Jadi ini adalah pesanan cikgu. Tamat sudah pesanan cikgu. Jadi apakah respon keseluruhan murid-murid setelah cikgu selesai memberikan pesanan? Jadi lihat antara 3 jawaban ini manakah yang sesuai diletakkan pada jawaban murid-murid ini. Senang bukan? Oke, jadi kamu hanya perlu memberikan respon yang sesuai terhadap pesanan yang diberikan. Oke, pastikan ianya sesuai dan betul. Jadi itu saja pelajaran kita murid-murid dan cikgu berharap melalui pelajaran ini sekali lagi kamu dapat mendengar dan memberikan respon terhadap pesanan dengan betulnya. Oke, itu saja. Terima kasih murid-murid. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran akan datang.